ahí debe estar Jorge. Ahorita le hablo para que se te espere ahí hasta el chavo esta que tú llegues. Sí, no sé lo que te... Gracias. Y esa falla ya me la había topado ahí en la Aguascalientes. No acordaba. ¿Pero por qué? ¿Por qué se mueve eso? ¿Eh? ¿Por qué se mueve? Quién sabe por qué se mueve. No sé por qué vendía así. Sí. Tu madre, ¿verdad? Hubiera sido porque falló en ese rato el arco, nunca me hubiera dado cuenta. Ahí mejor. Voy a recorrer porque se va a parar ahí en el agujero. Ok.